Tini August 6, 2022 o chwng chini je plan hai twi district, block no chwng netritwo rokno nawi seminar wngnani. Tini first chwng chengkha extreme south Sabroom bai extreme north Kanchanpur political district rokno, tai browni loge political block tongnai rok ni official status je tongnai rokno chwng nahokha, ebong Maharaj tini chairman bobo phai tongo, bo phai khlai chwng chengnai. Tini seminar o chwng salainai je tabuk chini observer rok thangwi borok je booth committee khalaimani ebong chini village committee je election wngnani aboni prostuti bahai wngwi tongo, abo twi rokno tini main chwng discussion khlainai ebong chini Tipra Mothani je objective Greater Tipraland no attain khlainani, achieve khlainani chini grassroot level ni je daityo tongnai rok, borok bai direct chini district, political district ebong political block rokni jogajog tongo. Abono chwng strengthen khlainani bagwino tini chwng abo chengo ebong abo tini ongpai khlai next bophuru khlainai chwng tarik khlaiwi abo continue wngnai. As many as 12 district tongo, o 12 district jotono district ni tola taibo block rok tongo, borokno twino tabuk future o chwng tarik rok khlai, haitono chwng meeting ma khlainai. Abono chini political district tai political block rokni seminar oro khlaiwi borokno chwng joto rokom technique, tactical, chini grassroot level ni je manwi ebong chini party ni je existence ebong chini aim object, chini vision, abo twi rok borokno salai borokno bo ongshogrohon khlainani subida tongnai ebong hai twi khlaino chini free discussion tini wngnani abo chwng muchungmani bagwino tini chwng chengkha. Thank you. Kha tei kaisa swngmung hwnkhe tabuk Tipra Mothani bisingo kami amchai rogo jani jani hai khe bodol kaisa group khai tonglaimani. Abono twi tamo sanai? Oboni? Khapilaiya. Bodol kaisani bisingo nini group, ani group hinwi kami amchai rogo amtwi wngwi tonglai khe ta. Obo wngkhe chini Tiprasa ni chwng ha kwmamani, aborok jora jora chini borok arono khe phil lai thango. Abo most unfortunate, kintu chwng muchungo jara misunderstanding khlai tongnai, borok tai bisa songsodon wngthung. Ang president okra hisabe ani onur jotono borok tai bisa bo review ma khlainai. Borokni stand borok review khlaiwi borokno chwng onur khlaio. Obo tei misunderstanding khlaiwi bini no besi khoti wngnai, jati no khoti wngnai no. Obo tei rokni bagwi ang songothonni Tipra Mothani president wngwi borokno ma koio, obo khoti nwng ang khlainai, boile chwngno khoti khlaiya. Nwng jodi obo songsodon wngmai wngkhlai, bini daityo ebong most unfortunate wngnai. Chwng asa khlaio, abo chwng kisisa ni bagwi bul bujabuji wngmani suddo songsodon wngnai ani asa tongo. Sir, tini sab sab phai manjaknai? O pandare salbwswkni bagwi wngnai, sir? Tini oro sarigo phiroknai tongo, within 3 hours chwng painani chesta ma khlaio. Sabo sabo phainai sir tini? Oro ko Maharaj bai ang tongnai, tai emon kono administrative ni borok chwng naiya, songothon ni borok chwng tongnai. Tei kubuni political district rokno khe buphuru khlainai? Abo Monday onward, abo tarik abo ang riya kho, Maharaj phaibai chwng diary rok naiwi Monday, Tuesday abo tei chwng continue ma khlainai.